prai no tabok kwmade tongo. Ang chwrai phuru age nukmani tama bazaro thangklai nokhai horwi thango. Nokhai o si hati pati tuo. Tabok khlai plastic ni bag si ongsio. Koto short. Kintu o je chini je nokhai ba mani prai poribar no nokhai kwrwi na sombhoboto. Tangni besir bag projonmo chikon chikon chwrai rok nokhai jinis tama obo siya. Sisi siniliya, karon kwrwi wngwi thangkha. Tabok kisu kisu borok rok eibabe je agini dinni je wamung sumung no je narwgwi tongmani, obono belai chini sriti. Imono tai je projonmo jara tabok jubok rok obono swrwngthai dorkar. Ang koyo jotoni thani no tak phano chini rok kisu kisu wa manthogwi tongo. Ei je wani dara je swnammung manwi, obono jate punoruddhar khlaini bangwi. Ang iro twikramani, sombhoboto ang bumung si pogwi thangkha, ang niji ura khungnwi naithokjagwi pai twlangmani tongo. O koironi muinala twlangwi rio swba ruwa kha saimiya. Obo tono tak phano ani nogo jotno khlai ang narwgwi tono. Karon obo je wani jinis, bwswk naithok. Obono ang belai hamjagwi narwgwi tono. Kintu ei babino chini kwmajak manwino, lupto wngjak manwino chwng aste aste ei babino chwng swkakro sana nangnai. Jai hok, ei mela kintu sudu Mailungma mela bai jotesto ya ba. Imo chini ekta jati sotta, chini dophano sinimung, dophano sinimung mela si imo. Sudu Mailungma puja rwkha, iro jotono malaikha obo ya. All biswo o je chini iro Dokhin Twiondal matho je tini je mela wngmani uddesho tma Mailungmano twi si mela. Kintu ei je chini je dophano obono sini rwmani si. Prottekta dophani ek ekta sinimung mela tongo. Jemon Morasing dophani iro koyekta angkoro twi mela wngo, Ras mela, Jomatiani wngo, Goria mela, Goria Utsob, ebo Tripura Chubaloi Bothomni wngo Busu mela, Riang rokni tongo Songro.